Tinan ne'e estudante husi munisípiu Dili 100 resin mak la pasa iha ezame nasionál. Antes ne'e, iha tinan 2024, estudante iha munisípiu Dili 300 resin mak la pasa iha ezame nasionál, maibé tinan ne'e estudante husi ensinu báziku terseiru siklu no ensinu sekundáriu jerál 120 resin mak la pasa iha ezame nasionál. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili hateten, estudante 300 iha tinan kotuk la pasa ne'e, tinan ne'e sira pasa hotu, no estudante ne'ebé mak tinan ne'e la pasa, tanba durante ne'e ladún partisipa iha prosesu aprendizajen. Ne'ebé ba ensinu báziku, ida la pasa ne'e iha 69. Ne'e la pasa ne'e la signifika katak sira ida ne'ebé mak tuir ezame. La sura ida la auzentes. Entaun, sira-nia partisipante ne'e 5.582. Ne'e totál partisipa ezame. La pasa 69, i pasa 5.513. Ba sekundária, STB 100%. Sira pasa hotu. Agora ba iha sekundáriu jerál, totál 7.574. Ne'e mak pasa? Ne'e partisipa. O la pasa ou reprovadu hamutuk 53. Eskola sekundária, númeru ne'ebé boot liu iha Sekundária Jerál 5 de Maio ho 4 de Setembro. Seluk ne'e númeru ki'ik. Sin, ha'u-nia ba estudante sira ne'ebé la pasa, nafatin iha korajen ba sira, katak tinan oin bele kontinua nafatin estuda, tama iha sala de aula, atu aprende hamutuk ho kolega sira, buat ne'ebé mak sira tinan ne'e sira-nia la ultrapasa, signifika katak sira tenke hadi'a sira-nia estudu. I ba inan-aman sira, nafatin kontrola atu oan sira-nia trabalho de casa, ou sira-nia ezame diária ka, ou ne'e tenke mai komunika ho eskola, atu haree tuir sira-nia prezensa eskola ne'e másimu ka lae, sira-nia trabalho de casa ne'e halo ka lae. Tan valór ne'e soma husi primeiru, segundu períodu, ne'e 50%, aumenta tan ezame nasionál, 50%, foin bele atinje katak nia pasa ou la pasa. Maske tuir dadus husi Ministériu Edukasaun hatudu, estudante finalista 50.000 resin mak tuir ezame nasionál, maibé husi númeru ne'e, estudante 1.000 resin mak la pasa. Tuir dadus husi Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, estudante 100 resin mak la pasa iha ezame nasionál, barak liu husi Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembro, hamutuk 20 resin, tuir mak 5 de Maio, 10 resin, no Ensinu Báziku 10 de Dezembro, 21. Lamberto da Silva, GMN.